No election! No election! People struggle long live! Long live, long live! People struggle long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! We want election! Eviction, eviction! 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 No election! No rest! No election! No rest! No election! No rest! People struggle long live! Long live, long live! People struggle long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long Phuloni along sit-in demonstration alongsi kachesong padopon jasemet Karbi Students Association pensi japon lapen kaprek kaprek asong lapen jonghu pen semet dak kachingrum lo. Ningje pon kubom lang lasi laso along alangli ilitum jasemet Karbi Anglong arat pacherapdun. Kachini ain bang lahelo. Pu bang thak. PGR, VGR alongle along jasemet dak 141 alongle dak lapu-an adang kethe do. Lapen anparta me ladak 10000 lekai mohong keche kebi aron de pen kedo atum dak dothe do. Jasemet langdamlo pulotangte dak Kopili arat aphan jongsi langdambomlo pulotangte dak abangke lake marginalized politically, economically ne. Ilitum kecho kejun ason ahin pen kereng dia, abasai ahin pen langdam pusi dak ke kapaphidunlo lapen rat chari ahin pen langdam pusi dak abangke kapaphidunlo. Jakong masi dak ke avedetlo. Lasonsi dak theklonglo. Non labangso a-PGR alongle arlo pensi pet than bang anghoi ke-un atum ta dak pensi akeche kebi atumsi nang-un atum ke-onglo. Lapen non business ahin beha bepar langdam pusita non abangke ladaksi chingthur bor laso a-PGR arlosi beha bepar chingthur bor. Lasi Karbi Anglong angkangpi aphan langdamlo pulotangte dak ke isi a-cancer akeso asonsi dak ke isi tangdokoklo. PGR alam ke pining aningkan le keklangbom pu kali, laso aphrang pen dak kaningri dopiklo. Te PGR alongle along pen akeche kebi atum aphan tharli nangpo pu laso kaningri dopiklo. Non ikhi bom a-MAC Pawan Kumar tame dak penlo. Sitame hur nangkachotdun abangke pining aningkan pu aphan sita kaningri ke ajor dopiklo. Lasi lapu-an aningkan aphi isi Karbi atum kopima puji lake isi kopai kimi ma kelangno dong puji ma sita thangthang achiklo abang lake hur abang chotdunlo. Hur nangkecho kosonlo, ilitum Karbi Lo Charli Asong along klembangphu atum areng sodak ansi hur cho. Lasi ningje phong phong ta ningjelo, ilitum akachesong, ilitum aning kipung ke komatne apran damde tik, komatne arengso se tik, konatne mek langno, no langno pen kopine alam kelam phong klangkle tik abang hur chochi. Itum alongle abang nangcherai pidetlo jo pu pen la mek hini theklor ta ning kangthek abang ave, ning pungthek abang ave. Lasi halaso thangthang achiklo kachesong ahut ta neli athe ningjelang. Kopi ajoine si kachesong ma hala abang ining arlo. Ereng sodak ajoine si kachesong chot pulotangte la abangke hala komatsi areng nangpaso ma halatum aphan neptanglo te jutkoklo ke lake. Justice longlo jutkoklo. Sita halaso apor le itum, ilitum kachesong kali mati. Ereng sodak apor le kachesong kali, laso alam chini pamene. Laso halaso ta ningjelo. Ereng keso apor le kachesong kali, ilitum kachesong abangke ilitum alongle phelang nangcherai pidet. Ilitum alongri arlo nangdodunkok aphi anta ilitum longri longpat ahemphu aphan ta areng ahut peso hailang. Hala an kamatha parnuk dam nangji pulo. Lasi non kelangdamlo penang an asong atum laso kachesong along neli la laso asong pu neli jongom dula sita penang an asong atum aphi chirui thu ya ta abangke lake si ningduk meme alam lo. Non laso kachesong ke pini erset prungset song party dhorom chipupe pin pen longri longpat apharman ilitum kadokave chetopet si arjap nangji pulo sita non ke komatne kachesong lasi japon le ne dak dun ingtungte halaso monit le ne laphan ingdok di laso kachepatin amatsi non abangke monit atum kachivung seroi, kachekhang seroi laso abang dokoklo. Lasi non ta apor dolang, halaso kachekhang seroi kachevung seroi abang lake ington nangpo. Pirthe alam chevar thai si non jasemet laso a-PGR, VGR arlo kedo akeche kebe atum aphan koson lo katharlipo. Halaso alam abang si munthi nangpo. La ethevet si matha nangpo. Lapen ladak pen le katharli un-elo pulo tangte Karbi Anglong arat ke hem doklip ta choklo, kachesong aphan, hemprek kehangji aphan ke matha nangnelo. La elongvet adim pen jongsi itum chotharli un-e chotre thi pulo tangte nangli angkangpi alam koson lo matha unpo ke. Lasi lapen ako ison matha thu nangji abang ke ladak le katharli unlo pulo tangte ilitum angkangpi ta ke-unlo. Lahelo ke, jasemet ning chibi nangji ke. Laso a-PGR, VGR along le longle ke-un-elo pulo tangte angkangpi ta ke-un-elo, ladak le ke-unlo te angkangpi ta ke-unlo. Anparke ladak munthi ik danung kopisi klem nangji ma. Jasemet neli rat aphan si choningrilo. Lalo, sir, te, tangte la, kedamtang arni sitame, Doctor Tuliram Ronghang la pherangke athengno ningjelo je, Kheroni along PGR, VGR kedo arat atum Guwahati High Court along stay order chevandet pusi kipu. Jongsi laso stay order chevandet ajoine si non make eviction elo pusi kipu. Jongsi laso stay order jongsi che-extend bom te sir, mentu arni ansi eviction ilongpo sir. Acha, okay. La jasemet Guwahati High Court pen stay order vandetpo aputhak abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen rat aphan lam chobaidet. Lam chobaidet pulo tangte kosonlo, ladak don 2000 lekai PGR arlo ke, don 2000. Anparke don 2000 angbong pen Guwahati High Court along case kipidam ke lake don 22 vet. Ning chibi iknon. Don 2000 angbong pen don 22 vet case pidam ke. Lapen la don 22 aphansi Guwahati High Court ke stay order kipi. Stay order kipi ta ajirding len kali. Kedamtang Paipai achiklo, August achiklo apharman an aphansi stay order pichot. Laso aphi ta tharle longle pule pu kali. To, la don 22 atum stay order abang extension le endetlo puvoiphit sita endetlo bisar alam. Endetlo pusita don 22 aphan le itum palom tekang vong sita lapu don 968 dolang. La-an bak dolang ke di. Lalo. Pa don 980 dolang. Hala don 980 adon aphan kopi apot tharle ledet ke ante. Halatum ke stay order ta ave. Kepo ke ante. Lapen Guwahati High Court aphan aman kipi pu alam ta parlin parlo. Keche kebe aphan keraidunji aphan pulo tangte Guwahati High Court aphan ta aman piji. Sita methang a-Karbi aphan keraikomji aphan ke Guwahati High Court aphan ta aman kipi. Konatlo pulo tangte neli pangbar dampo. Sarthe Phangcho ke hai, ha Phelangpi, Don Bosco School Kheroni adung alongle chiri 21 do. Chiri 21 alongle along Guwahati High Court abang pulo, Karbi Anglong Autonomous Council helo appellate authority lo, ajakong kethenei lo, alanglitum le longle aphuthak pangsai nang pulo. Sita Sarthe Phangcho ningkan 30 lekai lo, pini arni anta alongle chelongle nang. Guwahati High Court pen order pidet aphi ta. A court arkan pet sita emethang khei isi aphan abang ke raire. Sita ha abang keche kebe aphan keraikomji aphan abang ke Guwahati High Court aman piji. Asonsi kenang pardin thang pi. Lasi Guwahati High Court aphan non pini pathedam lok abang ke lake lam chubai buhet neli puetlo. Stay order pu abang ke rat det ta chini neng lake don 22 vet. Lake lam chobai kadokave aphan le stay order kipi kali. Lasi pini ke alanglitum Guwahati High Court alam pathe loksi pini abang ke abinong et abang ke eviction keklem haihe, keklem thekthe lahelo, ahokpet alam abang. Lalo. La, Team Karbi Anglong pen kepangkre ave ajok le he. Kelanglo. Keklem angtungte abinong et abang ke laso a-PGR arlo kedo jasemet dak 10,000 lekai amuluk akeche kebe atum aphan alangtum vote bank asonsi chemathalo. Ladak le katharlelo pulo tangte alangtum anghoi aphan kopine kasiksak doji pu alam chematha damrong. Longri longpat virdet na pu abang ke matha dusedetlo. Hala methang anghoi aphan chematha rong amatsi pini arni anta eviction abang ke klem ahedetlo. Si hala pu don 2000 ke aphi alamlo, la Sarthe Phangcho along along kedo, kedon doni ver aphan si tharle un-e pulo tangte hala dak don 2000 aphan koson tharle pulo. Laso alam pini rat det abang ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan arjulo.